Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan saya Erwin Eka di channel YouTube Herbalis Nusantara, dan di video kali ini kita akan membahas tentang penyakit atau kebiasaan mendengkur atau ngorok ya. Jadi mendengkur ini ya merupakan kondisi di mana ketika seseorang tidur kemudian mengeluarkan suara kasar. Nah, kondisi ini merupakan dampak dari terhalang atau menyempitnya saluran pernafasan. Dan mendengkur ini sebetulnya dapat dialami oleh setiap orang dan biasanya tidak perlu dikhawatirkan. Namun kondisi ini juga bisa merupakan pertanda terjadinya masalah kesehatan lain, misalnya sleep apnea, kemudian ya misalnya mendengkur yang terjadi terhadap diri Anda disertai dengan beberapa gejala ini, maka Anda perlu memperhatikan atau memberikan perhatian khusus terhadap gejala dengkuran yang Anda alami. Yang pertama yaitu ketika tertidur dan mendengkur, Anda terbangun akibat tersedak atau terbangun dengan kondisi terengah-engah. Kemudian kepala atau tenggorokan Anda terasa sakit setiap kali bangun tidur. Kemudian sering merasakan rasa kantuk yang amat sangat di siang hari sehingga sulit berkonsentrasi. Kemudian mengalami hipertensi atau tekanan darah tinggi. Dan mendengkur yang Anda alami juga mengakibatkan rasa gelisah pada diri Anda dan muncul rasa nyeri pada dada. Nah, jika Anda mengalami kondisi mendengkur dengan beberapa gejala penyerta semacam seperti yang tadi saya sebutkan, sebaiknya Anda berhati-hati. Anda bisa memeriksakan diri Anda ya untuk mengetahui apakah ada keluhan dari fungsi organ mungkin, atau ya ada gejala-gejala lain yang mungkin berkaitan dengan sistem pernafasan dan sebagainya. Nah, penyebab dari mendengkur ini ya, yang paling utama tadi ya, karena adanya halangan dari saluran pernafasan dan dapat disebabkan oleh melemahnya otot tenggorokan. Dan ini biasanya diakibatkan karena penuaan. Dan selain itu ada beberapa faktor medis yang bisa menyebabkan pendengkuran ya atau mendengkur saat tertidur. Yang pertama yaitu sleep apnea. Kemudian yang kedua, adanya kondisi di mana hidung atau saluran nafas tersumbat karena alergi atau karena sinusitis. Kemudian tulang hidung yang bengkok. Kemudian adanya radang amandel atau kelenjar adenoid. Kemudian adanya penyakit gondok. Kemudian dikarenakan adanya kelainan pada bentuk wajah. Dan yang terakhir juga bisa disebabkan karena obesitas atau kelebihan berat badan. Dan orang dengan berat badan berlebih cenderung memiliki jaringan tenggorokan yang tebal sehingga menghalangi saluran pernafasan. Selain itu ya, kebiasaan mengkonsumsi alkohol atau mengkonsumsi obat tidur juga bisa menyebabkan dengkuran karena membuat otot-otot pada lidah menjadi lemas. Nah, mendengkur ini dapat menjadi tanda adanya masalah kesehatan, terlebih lagi jika disertai dengan sulit bangun di pagi hari, kemudian merasa kurang tidur, sering merasakan rasa kantuk di siang hari, dan tidur saat seharusnya Anda beraktivitas. Misalnya saat sedang meeting, Anda tertidur di tengah-tengah meeting tersebut. Terlebih lagi kalau misalnya Anda sedang berkendara dan Anda tertidur, nah itu bisa jadi Anda mengalami masalah kesehatan. Nah, misalnya ya kondisi Anda dengan kebiasaan tidur Anda juga mengalami kondisi di mana nafas terengah-engah atau sering nafas terhenti atau tungkai, sering menyentak pada saat tidur, ini juga menjadi pertanda bahwasanya ada masalah kesehatan. Nah, pengobatan yang bisa dilakukan untuk mengatasi dengkuran ini, yang pertama yaitu Anda bisa mengurangi berat badan Anda. Kemudian menghindari mengkonsumsi alkohol terutama di malam hari menjelang Anda tidur. Kemudian berhenti merokok, tidur dengan jam yang cukup, membiasakan diri untuk tidak mengkonsumsi makanan berat ketika menjelang tidur, dan tidur dengan posisi menyamping. Ya, itu adalah beberapa hal yang bisa mengobati dengkuran, dan juga Anda bisa mencegah diri Anda untuk
tidak mendengkur, misalnya dengan melakukan beberapa hal yang bisa Anda lakukan. Yang pertama yaitu sama seperti tadi ya untuk pengobatan, yaitu mengurangi berat badan, kemudian tidur dalam kondisi miring, kemudian tidur dengan posisi kepala sedikit lebih tinggi dari badan Anda, kemudian tidak mengkonsumsi alkohol, menghindari asap rokok, dan mencukupi kebutuhan tidur. Nah, tidur dengan kondisi mendengkur ini jika disertai dengan keluhan-keluhan tadi bisa mengakibatkan penyakit-penyakit yang cukup serius, misalnya stroke ya, kemudian serangan jantung dan lain sebagainya. Jadi misalnya Anda terengah-engah dan sebagainya tadi ya, Anda bisa berkonsultasi ke dokter kaitannya dengan apa yang sebenarnya terjadi terhadap diri Anda. Nah, saya rasa itu ya, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, dan share, serta subscribe. Dan klik tombol loncengnya juga untuk mendapatkan notifikasi setiap kali kami mengupdate video baru. Untuk info seputar pelatihan herbal, Anda bisa mengunjungi website kami di herbalisnusantara.com, atau Anda juga bisa bertanya langsung melalui nomor WhatsApp kami yang ada di kolom deskripsi.